Ninayang kung san mo na diskubre anakon suka chinila kada ko. Bayaan mo kada. Alang bayaan ko gadi ka kung guti-guti dirak sa nagaganahan daw. Makita ko man yan. Alang. Yang ko na nakon suka chinila kada ko pero damo ako sa lapi, damo kwarta. Diri gadak ti boya, alang ka man damo ka kwarta, masimason ta pa ikaw, bayan ko pa ikaw. Ko anon i-wheelchair. Makita ko na makisalapi ko lahat ngayon ng kalambre. Para iliwas. Gutiinan imo, pagine, pero ano mo man lahat, di lalapad, na naman. Iton marasaya! Kuwang kamay niya, ura, ura, no. Kuwan man niya, maura.